Tuhan man banta guna ertoto si sikapken pusuh peratenta, gelah tuhu-tuhu kita siap untuk memuji Tuhan dan kita juga siap menerima firman Tuhan. Saat teduh, mari sibenaken. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana-rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, tanggal 17 Oktober tahun 2021. Si ertugas i bas kebaktinta wari Minggu kalak diberu 26 kalak, jumlahna 46 kalak, jumlah persembahan 153 rupiah. Kerna kegiatan perpulungen jabu-jabu, perpulungen jabu-jabu i bas minggu si lepas, PJJ sektor Rabu, teremna si pulung 22 kalak, persembahan 112.000 rupiah. Kerna si jadi tuan rumah i bas kegiatan PJJ sektor Rabu i bas minggu si reh, senina turangta Ida Beru Ketaren. Kerna PJJ sektor Kamis si pulung 18 kalak, persembahan 145.000 rupiah. Si jadi tuan rumah i bas kebaktian kegiatan PJJ minggu si reh, turang seninanta keluarga Bapa Aldi Waren Ginting. Kerna kegiatan kategorial, PA Mamre i bas minggu si lepas si pulung 15 kalak, persembahan 105.000 rupiah. Si jadi tuan rumah i bas minggu si reh enda naras Bapa Leri Purba. Kegiatan Moria si pulung minggu si lepas 21 kalak, persembahan 122.000 rupiah. Si jadi tuan rumah i bas minggu enda senina turangta Nande Dea Beru Karo. Kerna KKR, PA KKR minggu si lepas si pulung 20 kalak, persembahan 79.000 rupiah. Si jadi tuan rumah i bas minggu enda anak kekelengenta Aldi Waren Ginting. Kerna PA Permata, si pulung 11 kalak, persembahan 54.000 rupiah. Si jadi tuan rumah i bas minggu enda anak kekelengenta Sri Beru Ginting. Kerna kegiatan KBA, Si pulung anak KAKR 20 kalak, guru pendamping telu kalak. Kerna persembahen persepuluhen, enggo ialoken bagian persembahen persepuluhen arah senina turangta, e me keluarga Bapa Mika Sembiring, keluarga Bapa Wana Sembiring, keluarga Bapa Aldi Waren Ginting, keluarga Bapa Rian Gursinga, Yosep Sembiring, keluarga Bapa Yedija Perangin-angin, Diaken Emeritus Bolang Frans Tarigan, jumlahna kerina 1.900.000 rupiah. Kolekte ekstra i bas minggu enda e me kap guna pembangunen gereja. Bage pe sinehken puji-pujin i bas minggu si reh enda e me kap PJJ sektor Labu. Kerna persembahen pengataken bujur, enggo ialoken persembahen pengataken bujur i bas keluarga senina turangta Bapa Rian Gursinga, sen buena 300.000 rupiah. Erkiteken keluarga lit i bas sehat-sehat, bage pe anak i tengah-tengah jabu, si tergelar Nadia Yesika Trisa beru Gursinga, enggo genap umurna 21 tahun i bas tanggal 5 Oktober 2021. Bage pe Tesi Naria beru Ginting enggo genap umurna 18 tahun i bas tanggal 14 Oktober. Segelah keluarga enda Tuhan tetap si masu-masu. Kerna kelawesen persembahen pengataken bujur, guna kas PJJ sektor Kamis, kas Permata, pelayanan pendeta, kas Alpa Omega, kas Mamre, kas Moria masing-masing 50.000 rupiah. Enggo ialoken persembahen pengataken bujur i bas keluarga turang seninanta Bapa Depi Pelawi, sen buena 150.000 rupiah, erkiteken anak i tengah-tengah jabu si tergelar Perli Pelawi i bas tanggal 13 Oktober 2021, enggo genap umurna 21 tahun. Ras bage pe rencanana i bas bulan November enda, atena mulihken ku Lampung guna nerusken kuliah. Bage pe igejap keluarga enda, bapa i tengah-tengah jabu enggo mulai pulih kesehatenna. Kelawasenna, pelayanan pendeta 50.000 rupiah, kas Moria, kas PJJ Kamis, Alpa Omega, kas Mamre masing-masing 25.000 rupiah. Bujur ninta man turang seninanta enda. Bage pe enggo ialoken pengataken bujur i bas keluarga diaken Bapa Yola Sembiring, sen buena 300.000 rupiah, erkiteken i bas tanggal 11 Oktober tahun 2021, enggo tubuh anak diberu si tergelar Alona Rasbina beru Sembiring. Nande ras anak lit i bas keadaan sehat-sehat. Ras Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Kelawasenna, guna pelayanan pandita, kas PJJ sektor Kamis, kas Mamre, KAKR, Alpa Omega, YKPD masing-masing 50.000 rupiah. Bujur ninta man turang seninanta enda. Bage pe seterusna, enggo ialoken pengataken bujur i bas keluarga naras Bapa Karyanto Sitepu, sebab keluarga ngejapken Tuhan tetap si masu-masu. Bage pe i bas tanggal 16 Oktober 2021, anak i tengah-tengah jabu si tergelar Tridesi Natalia Sitepu enggo iwisuda i bas perkuliahenna nari. Janah ertoto kita gelah anak-anak tetap setia, tetap Diberu e me si jadi nande i bas si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin-dahin persadan, pelayanan, bage pe kesaksien arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, siendeken kari ayat 1 ras 3. Rumah persembahan segera aku Tuhan, badia sungkun keriahen, berena bangku kesanangen, ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap aku. Bage biak anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Begikenlah kata Dibata, emkap si ngerana geluhta. Jadikenlah wari-warinta penembahenta e man baNa. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap aku. Bage biak anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Matius 17 ayat 20, nina, ngaloi Jesus, "Perbahan kam kurang tek. Inget, adi lit kinitekenndu asa bua sawi lah gia, banci kap ikatakenndu man uruk enda, 'Miser i bas inganndu nari ku jah.' Janah minter miser me uruk e, labo lit kai pe si metahat man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken ayat si pemena seh ayat 3. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengandasenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda, e me si erbahanca kita meherga. Erkiteken si e, sisehken puji-pujinta. Sabap enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa encidahken perbahanenNa man banta, badia me gelarNa. Si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 424, ayat 1 seh ayat siendeken. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la terus bas percuban. Sangapken Dibata kegeluhen manusia ras pengakun dosa, turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas dalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati aku la kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 304, siendeken ayat si pemena seh ayat si peteluken. O Tuhanku, o Dibatangku, nusur aku nimbak pedahndu, enggo meluah kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta arah Kitab Ende-endenta nomor 190 ayat si pemena seh ayat 3 kari siendeken. Puji-pujin i bas kategorial Moria nari. Terpuji Tuhan, i bas lagu puji-pujin, sinehken Morianta nari, Tuhan si masu-masu kita kerina Moria. Genduari seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas padan si ndekah, ibuat i bas padan si ndekah nari, e mekap kitab Ester, Ester 4, ibenaken kari i bas ayat 4 seh 15, adi seri buku pustaka i bas halaman 676. Iogeken kami secara tunggal arah mimbar enda, si pepayo kerna pustakanta, Ester 4, ibenaken ayat 4 seh 15, bagenda nina Tuhan. Mordekai mindo penampat Ester. Asum suruh-suruhen Ester si diberu ras si dilaki nuriken perbahanen Mordekai e man bana, lesek kal atena. Ikirimkenna uis man paken Mordekai gelah itantangina uis goni e, tapi la nggit Mordekai ngalokenca. Kenca bage idilona Hatak, sekalak dilaki si itugasken raja jadi suruh-suruhen Ester. Jenari isuruhna ia jumpai Mordekai lako ngorati kai si enggo jadi janah engkai maka bage perbahanenna. Lawes Hatak jumpai Mordekai i bas taneh lapang, deherken kerabangen istana. Ituriken Mordekai kerina si enggo jadi, bage pe asa kai buena duit si ipadanken Haman, lako iberekenna man perbendaharaan raja, adi kerina kalak Jahudi enggo ibunuh. Ibereken Mordekai man Hatak salinen surat raja si enggo imomoken i Susan. I bas surat e, iperentahken man kerina kalak Jahudi arus ikernepken. Ipindo Mordekai maka salinen surat perentah e ibereken man Ester, janah gelah iterangkenna uga kecibal si tuhuna. Tole ipindo Mordekai gelah lawes Ester ngadap raja lako mindo perkuah ate raja nandangi bangsana kalak Jahudi. Kenca bage, mulihken Hatak ku istana, iturikenna man Ester kai si ikataken Mordekai ndai. Jenari isuruh Ester ka ia mulihken ndahi Mordekai nehken berita enda. Nina Ester, "Asa kai kalak si ndahi raja, alu la leben idilo raja, subuk dilaki, bage pe diberu, arus iukum mate. Enda me aturen, janah aturen si enda kerina kalak metehsa, mulai i bas penasehat-penasehat raja nari, terus ku kalak si ringan i propinsi-propinsi. Sada ngenca dalan pulah i bas aturen e nari, e me, adi idudurken raja ciken emas kerajaan man bana lako ndilosa, e maka la ia ibunuh. Tapi enggo lit sebulan dekahna aku la idilo raja." Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda ndai, itenahkenna ka mulihken kata pertenget enda, nina, "Ola iarapkenndu maka kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban. Erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pa pe reh nge penampat man kalak Jahudi tah i ja nari gia, janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge. Tapi kam uga pa pe mate, janah keluarga si itadingken bapandu imasahken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkataan enda man Mordekai. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami, Kam Bapa kami, si ringan i bas kini.